Dawatek ti intay pinagtakder. O apo kaasyanak, tadda pakariribukak iti kasasangit ko, napaksuyan yan dagiti matak, agraman bagi ken kararuwak. Immababan ti biyag ko, gapo iti ladingit ken sangsangit ko. Gapo kadagiti pakasikurak, nakapsutakon, marunot pa'y dagiti tultulangkon. Amin akabusor ko pagang angawandak, karimundak dagiti kaarubak, kabutengdak dagiti makamammo kanyak. No makita dak iti kalasada, itarayandak. Nalipatak won akaslakla natayen, kaslakla maysa nabuong abanga. Mangeg ko ti arasaas dagiti adu akabusor ko. Buteng ti adda iti amin alawlaw ko. Agtutulag da amang patay kanyak, ngem agtalekak ken ka. O apo ket kunak, sika ti Diyos ko. Addaak akanayon iti aywan mo. Kadagiti mangidadanes kanyak, ken kadagiti kabusor ko, isalakan nak. Kaasyam ka dito'y adipen mo, isalakan nak gapu iti di agbalbaliw nga ayat mo. Diyos nga ayat katanukan si kakaliumay at taeng kakat kadakang pamatibidegdegan Kristo na si kaunay amang tetramakawat nulinakes pagmabawyan na agpaisudi marsman Espiritu magtetrapya iti kaunay wawan maikay sa kadamita tapnuin ka magkalna umay ka o kamanagwan kaisa na panapang tured ni nakamikat adumteng dita denang ikarimit manumalit ugas kada kamitem kem kait kang namnamae adakam tutis palem itulo di pendanakam ditayan mo agloryam agrupabiyam ikasama amang ketken katdayam Amen. Agkararag tayo. Naindaklan ken managparabor unay nga Diyos mi. Agyaman kami manen o apo ti panangsalwad mo kada kami iti nagpatnag. Ken ti panangipaay mo manen o apo iti baro nga biyag. Nga addaan namnama.
Si papakumbaba kami o apo nga dumawat ti pamakawan mo kadagiti nagbidutan mi. Napuotan mi man idaken saan o apo. Dawaten mi kadi o apo nga agtali na edday tatal na ken ayat kadagiti bibiyag mi. Wen o apo, kas agtultuloy kami nga agdaydayaw ken ka, ipaay mo kadiday tanasantuan nga espiritum, nga isu nga agpanuray kada kami kadagiti biyag mi o apo. Dahito iti kararag mi, tinaindaklan anakan ni Jesus. Amen. Tenggem dawat mi, ipagbukan mi, araw mi. Ni Jesus kinunana kadagiti disipulos na, saan nga amin kada kayo ket nadalus. Ita akan ito ti panangamiris tunggal maysa ti bagbagina, tapno mabigbig tayo ken makipagpaset tayo ti misyon ni Kristo. Ipudno tayo nga ro dagiti bambanag at tubeng ti intay panagbalin ang mapagtalkan kadipen na. Maawis ti tunggal maysa kakabsat ti panagulimek tayo, kas panagkonfesar tayo kina Apo Jesus, panagbabawi ket maawis ti tunggal maysa nga agparintumeng bayat tinatal na atukar ti organo. Agkararag tayo, agyaman kami keng kawapo, iti panangisalakan mo kadakam, manipod ti kimna magbasol, ti panagbiag mi keng ka, ken ti padami a tao. Pudno nga napateg kamunay, iti imatang mo, naayat kayo gapu ti baro a katulagam, ti maysa ken maysa kadakam, uray no managbasol kami. Inlaksid, ken di mi sinurot dagiti sursurong ken pagalagadam. Pudno aman nakaawat, naayat, ken managpakawan ka, manipod kadagiti nagbasulan mi. Pakawanin na kam, ket pabaruem kadi dagiti biag mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Pagranyagem kat rupam kanyak tapno sikati pagnaeda. Amen. Itatika nito ti panakaornong kadagiti sagsagot nga agpaay iti paaramid iti multipurpose building.
Naimbag, naragsak, yan naparabor nga aldaw ti Apo, titunggal may sa kanya tayo, kakabsat. Good morning! Ayan, kablawan nyo man, dagiti kaabay yo kakabsat, isiman nyo man, tapno kastakat, agyaman tayo, ti Apo, ti lasod, ti makadomingo, kahit impalubos manen ni Apo Jesus, nga agkikita tayo, kakabsat nga Ilocano, dito'y gimong tayo, dito'y Central UMC. Kakabsat, iti daytoy nga aldaw ket celebraran tayo iti Palm Sunday ken kastamet iti Passion Sunday ket mangrugin iti Holy Week into no mangrugi manen iti daytoy mangrugi iti daytoy nga aldaw iti Holy Week tayon ket mangrugi into no bigat ket isu iti makungkuna tayo nga Holy Week manipod Lunes Santo aging gana Sabado de Gloria. Ken kastantumet into no maminsan nga Domingo, iso ti panangiselebrar tayo iti panagungar ni Apo Jesus. Ket agyaman tayo iti daytoy nga kanito kas maysang gimong tapno kastay daytoy ti panawen nga intay manen amerisen dagiti bibiyag tayo babaen ti panagkarkararag panagayuno ken kastamet tapno kastaket maaramid tayo dagiti na dumaduma nga bilin ni Apo Jesus kadagiti biag titunggal maysa kanya tayo. Kakabsat kablaawan tayo man dagiti agkasangay ken kastamet nga nakaabot dagiti anibersaryo da iti daytoy nga lawas ket idi napalabas nga lawas ket birthday ni Kuya Tony. Ayan na ni Kuya Tony. Ni Kuya Tony ket nag-birthday ni napalabas nga lawas ken kastamet idi kalman birthday ni Doc Dominador Raquel. Ayan, nagyaman tayo mat, iti panagkasangay na. Ken kastamet, iti daytoy nga aldaw, ket iso iti panagkasangay mat, iti treasurer tayo, iti unig ti iglesia tayo ni Kuya Ed Nakpil. So, birthday na tata. Ken kastamet nga into no 18, ket iso iti into no 18, iso mat ti birthday ni ti choir conductor tayo ni Mark. Ayan na ni Mark yan. Birthday na into no 18 ni Mark Kadeng ket kastamet ni into no 18 ni Glenn Pagatpatan. Ken kastamet into no 18 isumet iti wedding anniversary da Kuya John ken Marjorie Tolentino. Ayan. Ketagtultuloy ko man ni Apo Diyos ti mangbendisyon kadagiti biagyo ti panakaabot kadagiti panagkasangayyo ken anibersaryo ti kasaryo. Dapay kadi dagiti birthday tatangalawas kakabsat nga day ti aspire tayo ket dawik man nga takder kayo kabsat ket tuno madamdama ket maawis kayo tapno kasta ket maikararagan kayo mat kakabsat ti kalpasan iti panangkanta tayo iti maudi nga imno. Ken kastamet kakabsat nga kablaawan tayo dagiti kakabsat tayo nga nakadwa tayo iti daytoy nga agsapa naggapupay Antipolo di Mambugan nga taga San Manuel Pangasinan ni kabsat Abi Lazana ken ni Herlin Lazona kidawek man di panagtakder da ayan nagyamang kami. Ken kedawik man dagiti koro nga asit ganyo isuda madamdama ket adda tarigagay da nga agbalin nga paset ti koro tayo. Ayan, nagyaman tayo. Asit ganyo tuman madamdama dagiti nga kabsat tayo. Ken maawis damet iti timpuyog fellowship tayo. Ken kasnamet nga kablawan tayo mat ti kaddada dito gimong tayo dagiti naggapupay gaddanan San Mateo Isabela ni Romalyn Tungpalan ni Roblin Tungpalan, ni Russell Jane Tungpalan. Kita ba yung panagtakderyo? Adada ito, ayan. Kentay barito da, ayan, nagyaman tayo, tikadada, na sangsangpit da, nga naggapo, ijay gaddanan, ijay sa Mateo Isabela, Manipod, tapno kasta kaya nagbakasyon dito yung Manila. Kaya nagyaman tayo met, ti gundaway, nga makadwa tayo manin, ti nagbabaitan tayo, ti manong nga bulbulan nga saan tayo nga nakadwa isuda katagyaman tayo iti panangsaluad ni Apo Diyos ti panagdaliasat da manipod Estados Unidos aging gana manen iti lugar tayo dito ket makadwa tayo ni Kuya Lodi wen Evangelio Balan ken kastamet ken ni Nanay Remy ayan nagyaman tayo ta nakadwa tayo man isudan
Awan ni Nanay Remy, dati bisita da ka, no? Ni Kuya lang, kenda giti kakadwana da Kuya, nga nagapupay Pangasinan. Nagyaman kami, panang tarawidwid ni Apo Diyos, ti panagdalyasat yo, manipod, Estados Unidos, ket nakadwada kayo manen, iti da ito, nga nagbabaitan tayo, ti panagigimong tayo dito ay Central UMC. Kakabsat, maawis kayo into no Huwebes Santo, adati maramid nga church-wide retreat, iti oras ti alas 9, ket ti communion, ken washing of the feet, ket maramid ti alas 5, ket maawis kayo, no, dagiti han nga agawid di probinsya, ken kastamet nga dakay lang dito ay Manila, maawis kayo into no Huwebes Santo, iti dayto nga aramid. Ken kastamet into no Biyernes Santo, iso dayto iti gimong tayo, ti 7 last word, 7 last word, mangrugi iti alas 9, iti agsapa, aging gana siguro malpas ti alas 12. Ken kastamet nga ti Easter Sunday tayo ket regular service, maawis kayo ti alas 9:30 ti agsapa, aging ganat alas 11 iti agsapa met, iti Easter Sunday celebration tayo. Ken into no 19 dagiti maawis kayo nga makipaset iti Vacation Church School Teachers Training nga maaramid into no Sabado di Gloria. Ket maawis dagiti adati puso na nga agbalin nga agisuro, iti daytoy nga tinawen nga aramid ti iglesia tayo ti Vacation Church School. Ket ti Vacation Church School proper tayo ket mangrugi into no April 28, aging gana May 3. Dito'y iglesia tayo, ken kastamet dagiti daduma pay nga misyon tayo. So maawis kayo, no, haan laing nga dagiti agtutubo, baka dagiti puso yung agisuro, maawis kayo nga makipaset, iti daytoy nga aramid tayo, dito'y iglesia tayo. Ken kastamet nga into no 26, adati District Anniversary and Family Day, iti distrito tayo, dito Southwest Metro Manila District, kas panang iselebrar tayo, iti may tallupulo ket duwa nga tawen ti distrito tayon, ket marami da ito'y UTS, Union Theological Seminary, Philippine Christian University, Dasmariñas, Cavite. So maawis kayo nga makipaset iti da ito'y nga selebrasyon ti distrito tayo. Ket dagiti kayat na nga mapan, mabalin no ada digiti lugan nyo ket agkikita tayo ijay mangrugi iti alas 8 aging ganan to ti alas 3 ti malim sa ti lipas na. So kikita tayo kumay ijay ket dagiti awan ti pagluganan na ket kitain tayo no anya ti mabalin tayo nga aramiden tapno kasta ket makakuyo makadwada kayo nga makipaset iti selebrasyon iti distrito tayo ket suportaran tayo kumaday ito nga aramid ti distrito tayo. So dagiti laeng dagiti padamag iti ken aramid ti iglesia tayo ket kidawek nagtultuloy nga panangikararag tayo kadagiti naduma-duma nga aramid programa iti uneg ti iglesia tayo. Kidawek man ti panagtakder tayo, kablaawan tayo man ti tunggal maysa ken maysa, abrasain tayo man, bayat ti panangkankanta tayo, ti timpuyog dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken agragsak tayo, ti pamati inanama, ken ayat ti aramid, tay nga agsangsang kamay sa, kung palentay nga ti pilin na, ayat ti rembeng mo, ti kapadam ataong. Ayat ti rembeng mo, punos ken nakem tayo. Ayat ti rembeng mo, punos ken nakem tayo. Agdayaw tay nga agsangsang kamay sa, ti pamati ken inanama, ayat ti rembeng mo, ti kapadam ataong. Ayat ti
punos kenakem tayo. Ayan, tirembeng mo, punos kenakem tayo, agdayaw tay nga agsangsang kamay sa tip, amati kaninanama. Ayan, tirembeng mo, di kapadam at taon. Ti maibasa apaset ti nasantuan asurat, masarakan iti libro ti Isaiah, iti 50 a kapitulo, versikulo nga makaupat aging gana iti siyam ket kastoy ti mabasa. Insuronak ni Apo Diyos iti sauek, tapno mapapigsak ti nabannog. Binigat a paggagaren nak adumngeg iti isuro na kanyak. Inikanak ti Apo iti panakaawat, ket jak nagsukir wenno simina ken kuana. Kadag iti mangsaplit kanyak, intayak ti bukot ko, binayak ida amang bain kanyak, impalubos ko aparuten dadagiti barbas ko, ket tupraan da ti ropak. Ngem jak naan anu iti panang pabainda kanyak, tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskol ko ti ropak tapno makaibturak. Amok asa anak to a maibabain. Agsipod ta asideg ti Diyos kanyak. Ket ipaduyak-yak nanto nga awan basol ko. Siya sino ti makaitured a mangidarum kanyak. No adda, dumatag kami iti pangukuman. Ket yuli na ti darum na. Ni Apo Diyos ti tumulong kanyak, siya sino nga ruti makapaneknek a nagbasolak. Agpukaw to, dagiti mangidarum kanyak, maininot danto a marunot akas iti sinanga alopot. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ti Ebanghelyo, ni Apo Jesus manipod ti surat ni Lucas, iti may kasyam nga kapitulo, ti versikulo 20 ket 8 aging gana 4 ket kastoy ti mabasa tayo. Kalpasan ti panangisao ni Jesus iti daytoy nagtuloy a nagturong ijay Jerusalem. Idi asidigen iti Betfage ken Betania iti Bantay Olivo, pinauna na ti dua nga adalan. Inkay iti masungad a baryo, imbilin na kadakwada, apaman asumrek kayo, makasarak kayon to ti sigagalot nga urbon iti asno adipay nasaksakayan. Warwaran nyo ket iyegyo ditoy. No adda agsaludsod kada kayo, no apay tawarwarwaran nyo ti urbon, ibagayo ken kuana a masapul ti Apo. Napandangarod ket nasarakan da, amin kas imbaga ni Jesus kadakwada. Idi warwarwaran na ti urbon, kinunana kadakwada dagiti akin kukwa, apay awarwarwaran nyo. Masapol ti Apo, insungbat da. Impanda ken Jesus iti urbon. Inapapan da ti urbon kadagiti kagayda sada niluganan ni Jesus asimmakay. Idi nakasakayan ni Jesus, inyaplag da dagiti tattao, dagiti kagayda iti dalan. Idi sumungsungad ni Jesus iti Jerusalem iti dalan, asumalog iti Bantay Olivo, nagdaydayaw ti Diyos dagiti amin nga adalan na itinapigsa at timek, gapu kadagiti naindaklan abambanag anakita da. Bendisyonan kuma ni ti Diyos ti Ari nga umay itinagan ti Apo impukpukaw da. Kapya sa dilangit ken gloria iti Diyos, Maestro bilinim dagiti adalam nga agulimek da, kinuna ti sumagmamano a Pariseo, nga adda iti ummong dagiti tattao.
ibagak kada kayo ano agulimek da, mangrugi nga agpukaw dagiti batbato insungbat ni Jesus. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa, ken panakadingeg, tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti sa uwa naragsak sa uwa mamabiyag. Ti sa uwa naragsak sa uwa mamabiyag. Amen.
Agyaman tayo, iti mensahe, maripod ka iti koro tayo. Ket kablawan tayo met, kada ti nagbabaitan tayo, dagiti kakabsat tayo nga nagapupay Davao, kidawik man ti panagtakderyo kakabsat, dagiti kalugaran tayo, kan kapamatyan tayo, nga taga Davao area. Ayan, nagyamang kami kakabsat, ti kadayo, dito gimong tayo, dito Central United Methodist Church, ken kastamet kini kabsat Crisanta de Guzman nga taga Imbiao, Rojas, Isabela. Ayan. Nagyamang kami ti presensya ayo. Kahit kung abasahin manipod iti kaparehas na metlaeng manipod ti surat ni Mateo 21 umuna nga bersikulo aging ganat sa ngapulo ket maysa. Idi asidigen ije Jerusalem ket nakadanon dan ije Betfage ti Bantay Olivo. Pinauna ni Jesus dagiti adalan na ket imbilin na kadakwada in kayo iti masungad nga baryo. Ket makita yun to adagos ti maysa si gagalot nga asno ken ti urbon na warwaran nyo ket yegyo ida kanyak. No adag sa ludsod dayto iti ibagayo masapol ida ti apo ket ipalubos nanto adagos nga alain nyo. Naaramid dayto itapno matungpal ti kinuna ni ti profeta. Ipakaamuyo ti syudad ti Sion, umayen ti ari, napakumbaba nga si sasakay ti asno, wen ti urbon ti asno. Napan nga rod dagiti adalan ket tinungpalda ti inbilin kadakwada. Insangpet dati asno ken ti urbon na. Inapapan da dagiti kagayda dagiti asno ket asimmakay ni Jesus. Inyaplagda dagiti adu at tao dagiti kagayda iti kalsada ket nang sipakmet ket dagiti daduma dagiti sangsanga ti kaykayo ket inyaplagda iti dalan. Madaydayaw ti anak ni David. Impukpukaw dagiti tattao as amagmagna ti sangwanan ni Jesus ken dagiti simurot ken kuana. Bendisyon kuma ti Dios iti umay itinagan ti Apo. Madaydayaw kuma ti Dios. Idi simrek ni Jesus iti Jerusalem nariribok dagiti amin na tattao iti syudad. Siya sino daytoy sinaludsod da? Daytoy ni Jesus a profeta at taga Nazaret ijay Galilea insungbat dagiti tattao. Kakabsat, iti daytoy nga Domingo, celebraran tayo ti si babalegi nga isisirik ni Kristo iti Jerusalem. Ken kastamet ti panagtutuok manen ni Jesus iti daytoy nga lawas. Ammo tayo nga ti intay pananglagip iti nabalegyan nga isisirik ni Jesus ket isumet ti pananglagip tayo iti Paskwa nga awan ti Libadora na nga kungkunada. Ket daytoy nga Domingo mauawagan iti Palm Sunday ken kastamet nga Passion Sunday. Daytoy nga Domingo ken kastamet daytoy sumaruno nga lawas. Iti nalawag ken ababa nga kayat na asawen iti teksto tayo ket may papan ti si babalegi nga isisirik ni Jesus ket maysa nga naunig as simbolo ken tapno ipadto na ti ministeryo na kas kinuna ti dagiti komentaryo. Ti ministeryo iti Paskwa nga awan ti Libadora na ket maipapan iti pannakawayawaya iti amin a sangkatawan iti amin a panawen manipod ti pannakaadipen ti basol babaen ti anak ti Dios ket ni Jesus a kordero ti Dios anangikat ti basol ti sangalubungan. Ti Paskwa nga awan ti Libadora na ket maipapan ti panangisalakan ababaen ti panagtutuok ipapatay ken panagungar ken iuuli ni Kristo sa dilangit. Isu nga iti daytoy nga Domingo ti Palm Sunday ket mangiparangarang iti kinaari ken ballegi ni Jesus iti isisirek na iti Jerusalem. Ket ti Domingo met ti panagtutuok ni Jesucristo ket isu ti kung kunatayo nga Palm Sunday ket mangiparangarang met ti panagsagaba ken ayat ni Kristo Jesus kadatayo nga babaen ti ipanna iti Jerusalem impakita ni Kristo ti kinapakumbaba ken ti kinatulok na amang isalakan kadatayo uray pay ti kinamanagbasol tayo nga tattao.
Isu nga iti daytoy nga lawas na, iti daytoy nga Domingo, ken daytoy sumaruno nga lawas, mangipalagip ti aramid ni Kristo kadagiti biag tayo. Isu nga adumanin dagiti mabuhibuya tayo. Kadagiti telebisyon, ken kasamet kadagiti komunidad tayo, nga kaspaset iti daytoy nga Paskwa. Tinabalegi nga isisirik ni Kristo iti Jerusalem. Ken kastamet iti panagsagaba na. Nga mangipakita nga iti daytoy nga lawas, iti daytoy nga Domingo ken ti sumaruno nga lawas, isu ti panangrambak tayo iti nabalegi nga padas ni Jesus ngem idadanes tayon tumat into sumaruno nga lawas manen ni Kristo. Ita nga aldaw, maayayatan tayo, ngem ti sumaruno nga aldaw, kagura tayon tumanen ni Kristo. Kas kapadasan dagiti Hudyo. Laglagipen tayo met, nga ita nga aldaw, idaydayaw tayo ni Kristo, ngem into no bigat, into no sumaruno nga lawas, ipukpukaw tayo nga madusa ni Kristo manipod ijay krus. Isot gapuna, tipateg na daytoy nga leksyon ket masursuro tayo ken dagiti metlaeng tattao nga nangipukpukaw kas pamadayaw da ken Jesus ket isu da metlaeng dagiti nang babalaw ken kuana dagiti metlaeng tattao nga nang palpalakpak ken ni Kristo ket isu da metlaeng dagiti tattao nga nangiyikikis wenno nangipukaw ilansayo iso na ijay krus. Isot gapuna adda dua alanga dagiti Hudyo kastamet datayo nga Kristiyano iti daytoy nga agdama kakabsat. Kitain nyo man dagita kaabayo kakabsat may maysa nga tao ngem dua ti langana kakabsat. Dua ti kinatao na. Padpadayawan na ka, ngayong tunukan, kagura na kan tunubigatin. Di ba? Kasi dagiti nang ipukpukaw nga kini Jesus, itata nga aldaw, ngayong sumaruno nga aldaw, indadanes da, ginura da, impukkaw da, nga ilansada, ijay krus. Apay nga ta, dagiti nga tattao kit impukpukaw da, ti pamadayaw ken Jesus. Kinuna iti Christianity website kuna na Hosanna is both a prayer and a nationalistic chant. If so, we must ask if the crowd's praise of Jesus is valid or not. In the main, the crowd is misguided, primarily hoping Jesus will win a militarily victory over Rome. Hosanna typically means save us now. Hosanna also seems to be a cry for blessings. In Hebraic origin, Yasha or Hosanna means to liberate us, to save us from battle, or save us, liberate us, or give us favor. Daytoy ngamin tinamnamain dagiti Hudyo. Ngem oray datayumit kakabsat daytoy met ti ipukpukkaw tayo ngamin mangnamnama tayo kadagitoy nga kayat tayo nga mapasamak ti biag tayo nga isalbar na tayo ni Kristo. Parukpok na itinananay nga bendisyon na kadagiti biag tayo. Ket dagitoy tinamnamain dagiti Hudyo ken kastamet kanya tayo iti daytoy nga agdama. Tu umuna nga langa tayo kakabsat. Kasano nga impukkaw dagiti tattao ti Hosanna kayat naasawen isalakan na kami iti daytoy nga agdama nga lubong tayo. Syempre ipukpukkaw tayo ti Hosanna nga kayat naasawen nga Lord isalakan na kami. Babaen, iti panagkarkararag tayo. Siyempre, di panagkarkararag tayo. Nga tulungan na tayo kuma ni Jesus, isalakan na tayo, kadagiti pamilya tayo, ipaay na, dagiti kasapulan tayo, amin nga banag, nga
adda ti panagdawat tayo ken Kristo nga mangted ti pabor ti tunggal may sa kanya tayo, dagitoy dagiti tartarigagayan tayo, babaen ti kararag. Iso nga no dumawat tayo ken Kristo, babaen ti kararag, mabalin nga dagitoy ket dawatin tayo ken Jesus, babaen kadagiti arasaas, unoy, ket numarik na tayo ti krisis dagiti biag tayo, dagiti dawdawatin tayo. Sireregta tayo nga kiddawin ken Apo Jesus nga ipaay na titulong, salakan, kasapulan, titunggal may sa kanya tayo. Nya pa, kakabsat. Siyempre, dagiti biag tayo. Si papakumbaba tayo nga idaton ken Kristo, Lord, talikodan mi, dagiti amin nga basol mi. Jak arami dinin. Dagitoy nga bambanag ka dagiti biag ko. Kaya't naasawin kakabsat no adda ti panangisuko tayo kadagiti biag tayo, kaya't naasawin ikis tayo wenno ipukkaw tayo nga ni Jesus kuma ti mangisalakan kada tayo. Kas dagiti inaramid dagiti Hudyo. Anyapay dagiti mangipakita nga ipukpukkaw tayo kas datayo nga moderno nga Kristiyano tata nga kiddawen tayo iti panangisalakan ni Jesus. Siyempre, babaen ti panagserbi tayo, panagyaman tayo, panagdaydayaw tayo, panakipaset tayo kadagiti ministeryo ni Apo. Maysa dagitoy nga wagas nga panangibaga tayo nga ni Jesus ti ari kadagiti biag tayo ket agtalek tayo ken kuana. Paset ti panagdayaw tayo kas ti presensya yo iti daytoy nga kanito. Ngem agannad tayo kakabsat. Ngamin no mampay aramidin tayo dagitoy. Rumwar DJ may kadwa alanga tayo kakabsat. Adda dagiti tattao nga naragsakda nga nang pasangbay ket impukpukkaw dati Hosana ken Jesus. Ngem idiha nga masungbatanin dagiti karkararagda. Saandan nga makita ni Kristo ti aggargaraw kadagiti biagda. Isudan to datayon to met lang ti mangidadanes manggura mangipalansa ken Jesus kadagiti sumarunong nga aldaw. Ket iso daytoy ti may kadwa alanga tayo kas namati. Kayat tayo laing nga agbalin ni Jesus nga mangtignay kuma kadagiti biag tayo. Ipaay na ti bendisyon kadagiti biag tayo babayen kadagiti na materyalan abanag. Ngem saan tayo met nga ikankano ni Apo nga mga awag kanya tayo nga agtapno kasta ket agbabawi, agtulnog ken agsakripisyo tayo kumamit kakabsat. Ti kayat tayo laing kadagiti banag nga datayo ket maiparukpok dagiti bendisyon kanya tayo. Dagiti banag nga mangtignay kadagiti biag tayo tapno kasta ket mapapigsa tayo. Ngem no dadduma kakabsat. Saan tayo nga inkankano ni Jesus kadagiti biag tayo. Nga mangkidkid daw agbabawi ka. Agtulnog ka ken agsakripisyo ka. Adu dagiti Kristiyano nga kastoy inawat da ni Jesus kas maysa nga ari ngem inlaksid damit. Ilaksid damit ti krus. Nga kayat nasawen nga ni Jesus nga ilinteg na dagiti biag tayo ngem di tayo kayat apabalbaliwan dagiti biag tayo. Kayat ni Kristo nga ilintig dagiti biag tayo. Ngem di tayo met pabalbaliwan. Anya dagiti angaw kanya tayo. Dito'y kano Manila no anya nga aldaw ito no masapli-saplitan ni Jesus. No Biyernes niya. Dito'y kano Manila, crime-free kano no Biyernes Santo. Crime-free. Ngem no mumalim to kanon ay agsasarunon to kanon ti adday di presinton. Gapo ta dagitay nagpaspasaplit, dagitay
napan nagmarmarcha ta kalsada, ento numalim ka, agiinom dan tumeten. Isunto nga no nabartik danton, agsasarunon ton, ti adda kadagiti pulisya, nga ado ti reklamo nga awatin dan. Ngem manipod ti parbangon aging ganat, lumnek ti init, awang kano, crime free dito'y Manila. Kasjay tayo kadi, saan tayo nga, kayat ni Jesus nga ilinteg na, dagiti biyag tayo nga hindi tayo kayat ti pabalbaliwan. Ado, dagiti agtarigagay, nga maisalakan tayo kuma. Ngayon nalipatan tayo nga ti krus, ti simbolo, nga isot mangisalakan, kadagiti biyag, ti tunggal may sa kanya tayo. Anyapay, wala, nalaka tayo nga isaplit-saplit, daytoy kakabsat. Daytoy nga bulong, wenno anyaman, dagiti igim tayo nga palma, agkankanta tayo, kadagiti imno, makigimgimong tayo, ngem ti kinakapudno, di tayo met idaton dagiti biag ken dagiti puso tayo ken Kristo. Celebraran tayo tinakristyanuan nga aramid ngem maliwayan tayo met ti relasyon tayo ken Apo. Aramidin tayo tatta nga Domingo kas nasantuan kuma nga aldaw ti Apo kadagiti bibiyag tayo. Ket kasjay kuma ti aramidin tayo. Dagijay ti annadan tayo kakabsat. Dagijay binabalaw tayo ni Kristo, ginura tayo, indadanes tayo ni Jesus, gapota, namnamain tayo nga isu kuma. Timang sulbar kadagiti amin nga problema tayo. Karkararag unnoy. Ngem no santon nga nasungbatan. Idadanes tayon ton. Lipatin tayon ni Kristo. Nga mabalin nga ibaga tayo no sika tipodno a Mesyas amang isalakan apay anarigat paylaing tibiyag ko ket maidadanes kami paylaing. Ket no kastoy ti Espiritu tayo kakabsat agannad tayo kumakakabsat. Tarigagayan ni Kristo tinapudno ken addaan kuma a panagtulnog. Ken ni Apo kumate agaramid kadagiti biyag tayo. Ni Jesus kumate aggaraw kadagiti bibiyag tayo. Tapno kasta maisalakan tayo iti daytoy akan ito. Instrumento kuma ti daytoy nga Domingo ken kastamet ti panawen a panagtutuok ni Kristo tapno kasta mabalbaliwan tayo. Tapno saan nga agbalin nga dua ti langa tayo, no di ket may salaing ti langa tayo, gapo ti pamati tayo, panangsurot tayo ken panagsakripisyo tayo ken Kristo. Ket mangnamnama tayo nga ni Kristo ti magisalakan kada tayo. Isot gapo na nga rod kakabsat iti daytoy nga Domingo ken daytoy nga sumarano nga Domingo. Laglagipin tayo ti inaramid ni Kristo kadagiti biag tayo. Ket sangsang kamaysa tayo, nga dumawat, ti pamakawan, panang pabaruna, kadagiti bibiyag tayo. Tapno, dagiti pamati tayo, panagtulnog tayo, ket sang may salaing, ti kayat tayo nga mapasamak, kadagiti biyag tayo. Itinagan ti Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Awan ti adipen ang makapagserbi iti duwa nga among. Taguraen nanto ti maysa ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek iti maysa ket umsyen nanto ti sabali. Di yu mapaggidan a pagserbian ti Dios ken ti sanikwa. Idaton tayo dagiti apagkapullo karkari ken datdaton a pagyaman iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking. Babaen iti bank account ti Central United Methodist Church and iparang kadagiti screen tayo.
Tuy sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam tihagaywan. Amin asagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Kararag tayo. Gyamang kami apo, kaligiti bendisyon, na materialan ken espirituan, kaligiti bibiyag mi. Mangiparangarang ti kinamanagayat mo, ti tunggal may sa kanya mi, o apo. Idaton mi, saan laing nga digiti na materialan ngem kastamet digiti bibiyag mi. Kas si bibiyag nga daton o apo. Ket mausar digitoy met ti panagserbi ken digiti aramid iti uneg ti iglesia mi ken ti padami a tao. Parukpok mo tinananay nga bendisyon ti tunggal maysa kadagiti anak mo apo. Kadagiti amin nga aspeto ti panagbiagda tapno adupay ti mapagserbianda. Ken Kristo Jesus. Amen. Amen. Luktam Dito'y mata, tapno tipod no makita, item kanyak pat nakaawat, amang waya kanya. Si uli agurayak, Diyos ko't pagayatam kanya. Lukam padagi ko'y mata, Diyos amon. Lukam dagito'y napayag, tapno timek mo mangega. Ket inamundo umay kanya, ket iulpud pagpanawa. Diyos ko't patayat ang kanya. Lukang padagi ko'y mata, Diyos amon. Maawis na giti amin nagkasangay, kadigiti naglabas nga aldaw ken kastamet, iti daytoy nga sumarunong nga lawas, dagiti adati gandat na agtrabaho iti balasyo tao, maawis kayo kakamsa tapno kastaket may kararag kayo dagiti dati sagsagubanit, saksakit da tultuloy nga may kararagan da kayo tapno kastaket ipay ti Dios ti panangisalakan na ti tunggal may sa kanya tayo. Kararag tayo. Amami nga da sa dilangit agyamang kami iti daytoy nga kanito. Ti gundaway manen nga sika tinakikaadda kadagiti bibiyag mi tinaglabas. Sika tinangisalakan ng parabor ket iti daytoy nga kanito kas panangipakita mi ti kinamanagayat mi ken kao apo gapo ta sika ti nagayat kanyami nga imununa o apo. Ti presensya mi iti uneg iti gimong mi o apo agyamang kami. Tapno kasta ket maipaay mi ti kangatuan a panagdayaw ken panagyaman ken ka o apo. Mamensan ka di manen apo, sangsang kamaysa kami nga ikararagan ti tunggal maysa kanyami. Agyamang kami kadigiti kakabsat mi nga bisita mi iti daytoy nga kanito.
dagiti anyaman dagiti gandat da iti daytoy nga kadada ditoy Metro Manila. Agyaman kami ti panagkikita mi numampay naggapuda kadagiti na dumaduma nga dipar ti pagilyan mi. Ken kastamet dagiti naggapu ti Balasiw Taaw. Agyaman kami kas agkakabsat ti pamati, naggaammo kami, nagkikita kami, ket bendisyon am ti tunggal may sa kanyada. Kastamet kadagiti nagkasangay wapo ken kadagiti anibersaryo, gyamang kami. Ti panangi pakitam ti di agbalbaliw nga ayat mo ti tunggal may sa kanyada. Gapo iti panakaabot da manen kadagiti tawtawen ti biag da wapo. Kidawi mi kadi wapo no kasano nga sikat ti nakikadda kadagiti naglabas at tawtawen kadagiti biag da ket nariknada iti presensyam apo kanyada. Tultuli ka di nga kidawi memet. Nga iparukpok mo pa iti nanay nga bendisyon, panang tarawidbid mo, ken panangaywan mo kadagiti bibiyag da. Anyaman dagiti ununnoy, karkararag, dawat, ditunggal may sa kanyada, ipaay mo kadi asiayat. Parukpok mo kadagiti biyag da, ti aglaplapusanan nga ayat. Ken bendisyon wapo kastamet kadagiti nakaabot dagiti anibersaryo ti kasaran. Kararag memet dagiti kakabsat mi nga adda ti masaksakit da. Kas ti daw ti maysa kakabsat mi ni Kuya Dante Gabano ti online iti sa gubanit na gapo iti gout si kakadi iti mangted iti palaingem da itoy nga an-annayen na wapo. Numampay nakadwami isuna iti online nagyamang kami ti gundaway nga maikararagan mi ken kastamet kadagiti adda ti sagsagubanit na pay nga kabsat mi nga miyembro agay ayat iti gimong mi dito Ilocano wapo kidawe mi iti panang palaing mo kanyada no anyaman dagiti saksakitin na ipaay mo ti panangagas mo usarem dagiti mangagas pagagasan, ken dagiti agas, ken taripato, dagiti pampamilyada o apo. Tapno maisubli, tinananay nga pigsada, ket mapagserbian da pay dagiti pamilyada, ken kastamet, ti panagserbida ken ka. Kas ken ni Nanay Anita, Larida, ken kastamet ken Anita Magsuyod, ken dagiti Ramirez family, ken kastapay dagiti daduma nga dati sagsagubanit da bendisyonam isuda o apo. Wala po adu dagiti kayat da nga kidawen dagiti anak mo apo. Anyaman dagiti dawat da ken ka ipaay mo kadi si bubuslon ken si ayat. Ket mariknada ti aglaplapusanan nga parabor kadagiti biagda tapno kasta ket agtultuloy dapat nga parabor saan laing nga kadagiti pamilyada ti sabsabali ken ti uneg ti iglesia mo apo. Wena po amom dagiti karkararagda. No adda kadi dagiti agkapsot gapo kadagiti panubok ti biag o apo. Naynayunam dagiti pamati da. Sika kadi ti makikaadda kadagiti amin nga paset ti biag da o apo. Wena po italek mi kanya manen ti sumaruno nga lawas iti daytoy nga Holy Week o apo. Ti panagawid, panagsubli, kadagiti anak mo, kadagiti probinsyada, tapno, ti daytoy nga pagbiit, nga aldaw, nga makadwada met dagiti pampamilyada. Salwad mo kaditi kiddaw mi ti panagbiyahe da, panagsubli da, kadagiti pagtaingan da iti probinsya. Ken kastamet kadagiti umay, dito'y Manila, tultuloy kadi nga bendisyon ang met isuda. Ken sika ti mangsalwad kadagiti panagbiyahe da o apo. Bayat ti panagbakasyon damit kadagiti pamilyada dito'y Manila nga saan nga naigkan ti gundaway nga makaawid kadagiti probinsyada. Kaya nagyamang kami met kadagiti kakabsat mi nga nakadwami kas da Sir Lodi kinanay Remy nga maniupod Balasiw Taaw nakadwami manin suda iti daytoy nga gimong mi. Nagyamang kami ti gundaway nga panangsalwad mo ti panagbiyahe da manipod Estados Unidos aging gana dito'y pagilian mi apo.
When apo adu dagiti kayat mi nga kidawen ngem amom dagiti karkararag dawdawat titunggal may sa kanya da ipaay mo kadi si ayat ken si bubuslon o apo ket kidawen mi tagtultuloy met nga pamakawam mo kadagiti amin nga nagbiddot mi nagkurangan mi ken ka nang nangruna ken kastamet ti pada mi nga tao mapakawam mi isuda tapno da kami met ket mapakawan mo apo ken apo agyamang kami dagitoy ti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Lutang dagito'y bibig ko, tapno ipankot damag mo, isaganam kadagito'y puso, nga agserbi ken kaapo. Diyos ko't pagayat ang Kanya, lutang kadagito'y mata, Diyos nga apo. Amen. Kakabsat ken Kristo nalpasen ti gimong tayo ngem ti panagserbi tayo ket agtultuloy. Ket agsilnag kuma ti ayat ni Kristo ti tunggal maysa kada tayo. Tapno kasta ket maipaay tayo met kadagiti pada tayo nga tattao nga agkasapulan. Bendisyonan na tayo ket ipaay na ti agtultuloy nga pamati kapya ken ayat itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.